Namzira kata déclaration. Basi nyo. Sawa. Pole pole, pole pole, wale. Fahari nandisa kausa, nandisa fahari. Okay, dwaitsu, dwaitsu lale. Izima, izima, ili siti ya contrôle. Djiki. Protocole zima matatu. Yale hule. Voilà, basi. C'est bon. Naam, mwenye administrateur wa shisiwa sha Ndzuwani, mwenye Abdallah Mohamed, mtsana wa leo, wantru walaiki unu Darnaji harumwa biro yao, udhwamana mvi ya djorenga mamlaka, muhafidh, mheshimiwa Shamsidine. Tsopvendza rupve maoni yao juu la mahadisi mwakana ipvanu kwezi bana mwili. Marahaba. Madzatsi ndzame, sijua rontsa mba raharumwa mwiso wa mission, dhwamana rakapvolwa zo, madzatsi shikadza kifu, baada meso mwezi 23. Yo kawaida, mndru adjorenga dhwamana, ikao amba nsimbushuriya manda ndjema na ihazi madzaiti mdjena zazini, una kakambani linda gulahe. Ika faradhi rionana nimfanye situation générale, jumla. Aelewe zo rafanya, jitihadi rafanya harumwa muda rakapvani, ne namna ra préparer terrain. Wala hulala humwanyesa i disponibilité zatru, neka ana besoin na wami harumwa fikira fulani, au ma collaborateur nakane, zo préparer namna ikao amba wadjimete à sa disposition, wamsaidi, hata mdjo na vulao, uke mwangu, ashinda uwaswilishe, haina namna lazimu. Mana neka awaswilisha namna lazimu, yo faida yatru wontsi, wasirenshi wa Ndzuwani, msidalamano dhwamana wa Ndzuwani. Nakusimia Mwezi Mungu mba asifanye fupa, zintrongo zende namna rizihutajiyao, hata rishinde ripare mahutajio yatru yadzao. Izo nde zintrongo rahadisi na waye madjayi kakana ntrongo nyingi za wabe, na kuwasi raka sur le terrain rakufanya hazi ma mezini pia, donc, waya kurengano tutu na utini, zabaki tsoja mbele wao. Harumwa murumwa wakanao kapsuka mavuke mada muhimu amba ni wakana kabisa kabisa rohoni amba utsopvendza, ikiamba isaja, isiungisa, ta ihatmishe salama salimini. I jawabu ye swala lo msijua amba Ndzuwani ina taabu nyengi. Na waye dhwamana pvolwa zo, tsi dhwamana nyangu. Mana, Ndzuwani pia djo entsi tamaya yo djulahe. Walinde mba wenda shinda nyongo isi, nyongo i Ndzuwani hale namna iliyo. Vavo wasiri mwanyesa fikira zatru talere izo na ubi msijua amba Ndzuwani, introngo tsofanya Ndzuwani, hususan Ndzuwani zi commune. Wenda zilanse Ndzuwani vani, yani sirongoa de version moderne ni ya zi commune leo. Wenda zilanse, dje zipara na taabu tsona reke doko mwenye izo, upande uwaja wasiri fanya mitwalaa mengi, ratayara humsaidia. Nasi mwanyesa ndzia da za hukamba itsoshinda i nyongo ye Ndzuwani, i fasili fanya hawangwe maesha ya mwana Mndzuwani. I nukta ya pvili namwanyesa yo nde mkabala wa i hupanga i Ndzuwani uyoyo. I sharia nshilio leo. Shiva Ndzuwani, dhwamana, harumwa zi commune zini, na harumwa secteur wa aménagement du territoire. Yaani politique ya aménagement du territoire, yaani mana apvapvo yo gestion rationnelle de l'espace. Na wandru ndo wasi yo ya obligation de survie, Ndzuwani. Hauka amba msidjo amba taabu za nyingi Ndzuwani, nyangu sikini, ta ignorance, ta milima, amba kapvatsi pvambo hukentsi, milima ili arudhi pia, zo pia zina surpopulation, hususwan. Zifanya amba wanadamu wawe wengi shisiwani, wandru wasitawa. Mwali, Ngazidja, Maore, hoho pia henda Ndzuwani warube kusipara wandru wa ntsi zo amba wahatru hunu washinshi. Yaani wo taabu za nyingi Ndzuwani, wanadamu wasitawa ishisiwa. Fanye taratibu ya hukamba rishinde ristabiliser ishisiwa, wanadamu wahika, Mndzuwani hika Ndzuwani ke fier. Ashinda apare maesha yahe Ndzuwani, ashinda enshi harumwa ntrongo ndjema, zo pia, zo pvira na e politique ya aménagement du territoire, karisina imali ya hushinda ufanya ntrongo yahayi namna, mauri namna wenye waifanya mwendze be, ritsoandisa mpole mpole. Notamment, mauri de hukamba wandru ku déjà wa limite, wa identifier zone à risque inondable, wa empêcher wandru wasende hundra harumwa zone izo, para wandru wa éviter zi dégâts zike nyingi weka tini ka intempérie au tini mshuzono. Toko zidjiri hunu amba hasara waka nyingi na nyingi, zile zatsushinda wandru wasitawa. Ndepvo kula mndru katsaha pvushia sirikali, be kula mndru hasidjua namba ndatsushinda djiri, wandru wenda wa kodzo watiana hasara ntsi. Pvo wasi risimwanyesa bwana gouverneur mwandzani watru, na naritsofanya utari fanye namna amba intsi ini, ishisiwa shini, shandise henda mbele. Tabia iliyo pvani, kula ajao mvia waye shemeli radio amba mnyawaka kafanya tsoko yontsi. Ile halo kamwe, bwa matso para halo kamwe. Docteur fe namna amba Indzuwani wajo morde union, inamna mfaume Azali a initié. Docteur fe namna ajo amba Indzuwani kina vision. Ule rishinde jo mavani, vani ripanga vani, en 2030, ritsaha Ndzuwani kejeje. Ile namna ikao amba mndru atsoma lidje manda halawa mnya atso jao, katso jo kanyisha amba zile ula pantsu be obligé a continuer, vale mnya waka para. Na marahaba. Marahaba, bwana administrateur, ka utsuruhusu vya mukhtasari en français, votre réaction. Mbaye micro. Kusula gwa tsena en français, wao ndo ndoro fanya shizungu shao shi. Naam. Mheshimiwa Muhafidhu, mana raruna dzina lo, ndo wakulu rumia pvanu, waka pvanu kwezi, vavo lazima lije, vavo hanyoni, harumwa itari, mana itari kasura ifanywa ngina. Sasa ilo, Haji Muhafidhu, fundi, gouverneur, zo pia mwenye. Hazo lotiani mpanana mwananya Monsieur Abdallah Mohamed, au badiliana zi mamlaka, yani passation technique, tso pvandza rube maoneo kwezi, namna na mani destrongo zavira na par rapport nazo amba rale zazo pvasa kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani tsi shukuri ya ukani mba mvenze muje muri saili baanda ido mba re hadisi. Mahakalima handa ngude mhimidi ya Mungu. Ukaya he mba venze leo ndjie dagoni pvanu morde hadu na ndjia. Baada vavo nimshukuri ya mwananyangu Abdallah Mohamed. Wele mba Mungu ambaye bahati ya huka mba atekeleze dhwamana tatizani leo azi jisalimishe ha amani na usalama harumwa mihono yangu. Msumia na Mwenyezi Mungu anjalie, inshallah, isalimishe morde halo amjalie za salimishe, inshallah. Baanda vavo ngoshelea marahaba ukaya mba anlahiki ha wema, ha unanya. Za kwelu, tija tivulishia, tirenge wakati tivulishia masaribu na ziwaswiya ile mba mbazo. Nami tsidhibiti, nami ntsofanya jitihadi, inshallah, nizipve tafsiri yazo, inshallah. Na miongoni mwa zizo ile mba anusia, Tsipara amba hakika i wonezi wahe kausina tafauti na wonezi ilio madaraka rilio nao, na ilio ruma rilio nao nyangu hali, na nyi mdjuo amba rifanya mahamizano harumwa isiwa shini, rikarandisa hutia barnamaji ya wonezi ya Ndzuwani harumwa maha, be tsi mwaha, barnamaji ilio amba waye yaitsangilia mangavu wakati wo, na izo nde mana amba simuhimidia Mwenyezi Mungu mangavu leo, ilio amba amdjalia nde waye, nde aje atartibishe, ilio amba atrie nguvu ndo uzo, ndo ye barnamaji yo raka iona, mana yo ka wonezi mwema, wa hutowa Ndzuwani yatru harumwa imihima ilio amba nde yenshiwo, vavo aje afanya jitihadi, ha hutsaha, amsahilishie izi hazi. Vavo nisimuhimidia Mungu wakati ule wontsi, mshukuria. Na humwambia amba hakika tadjela rongoa amba zidhwamana zahe zikoma, numjidze amba dhwamana zahe kazikoma, wakati akavolwa azitekeleze nde wakoma, be zidhwamana kazakoma, na waye rina haja na waye yahe harumwa dhwamana ilio amba nde rasikabili, mana zidhwamana zini leo rastakabali zina haja za wana wa Ndzuwani na Wakomori wontsi pia. Mana zini tsi dhwamana za mtru mmoja, na vavo nisirenge fursa ntukufu leo, kabla ya mi utekeleza mbele za Wakomori, baada meso, nihire wana Wakomori wontsi walio, wana wa Ndzuwani haswa, walio na fikira ndjema na Ndzuwani yatru, kula mtru aje arikaribie ile ritsanganyisia mafikira, na zile ya huwanilia Ndzuwani yatru, harumwa hawipanga, hawema, ile idunge inzia ya habiliwa na wa rais wa daula, ya huvelehe Komori yatru, harumwa émergence. Hadi hama kalima ya de nukoshela marahaba mara nyingine, wajumba mrenze mze murlaiki. Kawasi nyengize urongoa leo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shizungu mrongoa nsijo hatubani.